Wat ass eigentlech d'ANEIL? Dat hei ass d'Jill. D'Jill ass Schülerin, mécht grad seng Première a géing gären een Ingenieursberuff studéiere goen. Wärend engem Informatiounsdag a sengem Lycée, wou hatt déi verschidde Studiegäng kenneléiert, kënnt hatt mat der ANEIL a Kontakt. D'Association nationale des étudiants ingénieurs luxembourgeois ass ee Veräin, deen d'Lëtzebuerger Studenten an enger Ingenieursrichtung vertrëtt. Si erklären dem Gilles déi verschidde Studiegäng, zielen him vun hiren Erfarungen aus hiren Unistied a weisen him och d'Beruffer, déi hatt no sengem Studium ausübe kann. All seng Froe ronderëm dëst Thema kritt hatt beäntwert an hatt huet elo well e puer Uspriechpartner fir seng zukünfteg Studiepläng. Dat ass de Bob. Hie studéiert Maschinnebau an ass Member an der ANEIL. Als Member huet hien d'Méiglechkeet, u verschiddenen Aktivitéiten deelzehuelen, Sief et um Ingenieursbal, op Treffen a klengerem Krees oder wärend der järlecher Rees, déi vun der ANEIL organiséiert gëtt. De Bob huet scho vill nei Leit kennegeléiert, och aus anere Stied an anere Fachrichtungen. Fir säi spéidert Beruffsliewen huet hien duerch d'ANEIL och scho wichteg Erfarunge gesammelt. Wärend zuelräiche Visitten an Entreprisen an engem järlechen Treffen tëscht Studenten a Leit aus der Aarbechtswelt huet hie wäertvoll Ablécker kritt a souguer scho Kontakter fir Stagen an Jobbe gesammelt. Egal ob s du dech am Gilles oder am Bob senger Situatioun befënns, d'ANEIL gëtt dir een differenzéiert Bild vun de Méiglechkeeten, déi een als Ingenieur zu Lëtzebuerg huet. Du géings gäre méi Informatiounen zu de Studiegäng kréien oder Member an der ANEIL ginn? Da kontaktéier eis iwwer contact at aneil.lu oder schreif eis op Facebook oder Instagram. Bleif och iwwer Social Media um neiste Stand a kuck bis op anail.lu laanscht fir reegelméisseg Updates vun eis ze kréien. Mir freeën eis dech kennenzeléieren!